Yang dong. Bos nuwun paman dadi parekan. Yang Ida Hyang Agung nagih malih rabi. Lakang istri, sajan ngrerehang iwak madu kadi asapunika. Gusti Ratu meneng waktu ini. Li. Nyajang san payu keprus. Nih, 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 nih. Biar malih rabi kang gedé san payu ini. Jadi usan, napi kirangné ibu Déwa Agung? Yén punika listu ayu, bakti ring inggih beli, dija tunda malih, dija beli malih, rabi kadi asapunika. Mula buang nih, mula buang. Jaruk. Di patok, parah tuh, kenyang gitu. Iya, tapi anu, yén di pelengan jani déwa lakar penuh, li sing mapisalah. Jani beli mawali matakon tekén I Déwa. Sini api. I Déwa madué anak lingsir, Ida I Aji ping kalih biang. Kénkén katatuan Sang Jagat Kali. Ulian sing ngelah cucu, ulian sing ngelah putu. Ngungsi sunia loka magantung di tiang petungan. Apa to anak tiang Déwa? Saya ganteng ya, mana di sini. Titiang ampun matur, Ida I Rabi ngendes aja pimpin. Sampun beli kadi asapunika. Sira naekan sakit manah. Nah, malih titiang mangkin tunas ring beli. Yén titiang pepradé ring pusaka, kénten apa titiang malih sepura titiang ring somah titiang. Asapunapi sakit kayun titiang, asapunapi sakit keneh titiang. Beli napa teng Ibu Agung sampun duur, sampun jelih. Duk datang butuh laut niki, sangkaning ten madué bukti sentana, lalu seperti macam Beli dalam madué sentana istri, duk cara titiang, ya tanggung beli melaksanakan biasa. Disubané pada tekang beli, makejang beneh atur Déwané. Mirib beli ané patut ciling ngrastiti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dumadak yadi prasida kadunyang pungkuran, ngamedalang putra ané suputra, beli suksma marep tekén Déwa. Prasida Déwa papakéling marep tekén beli. Niki wau beli marep. Langsung niki wasang kanyang. Meh langkung mangkin dasa warsa. Jadi, hidup iraga ajak liu di padepokan. Ngajak lemu males-males. Selera ajak mapayas. Wah, nén jam 4 mapayas nén, Dul. Wah, ibadah dulu. Lén, cang ngarit dulu. Cang memang cek amah. Nih, ijo kadén lemu. Nak oré neng alengan ramai. Wayang yang kena mik amah. Sisi kena otak, motor gedé ning letek ci masengkak cang jak pesu. Ganti dengan cang mapalu ditu. Nggih. Cang sing merasa cang ngaji. Mungkin maksud cia. Itu sing kena otak. Ci pedih, cang orang pedih. Dan mau kita mati, mati akibat cimu. Adi cang mati, sing menyuta ini. Sing mani. Eh, nggak tahu masalah ci jak cang. Masalah? Uli jumah kan dini ci ngelah masalah jak cang. Ci nyelepes le tali se jai ci sing uliang kan ngaji. Maksud ci kan? Ci nyelepes le cang, le tali. Ah, nyilih. Nyilih pincang le tali se ci kan? Ah. Nyilih. Ah. Apa nyilih kita uliang? Itu mungkin. Kena cang motor. Ya nak nyilih sing ada uliang. Eh, tuni ci nyelepes beli rokok se cange. Kan nak cang nyilih, nyilih. Dia nyilih uliang, eh. Sing nyilih cang. Tak ada nak nyilih uliang. Kan sing nyilih. Apa tahu? lemo. Eh, lihat sih. Ci nawang besi. Hah? Ci nawang besi. Besi? Oh. Engkén? Né mau pak-pak. Ci ngelah bangkung. Ci ngelah bangkung. Ci ngelah bangkung. Ngelah. Tuh bekétang. Ci sing ngelah otak. Itu kéngkén kena ci. Ci sebenarnya. Main. Main takut jadi udah kena ci nih. Kena ci. Ci mana ini ramé kan? Ci milu ngebut kéngkén, ngebut dablak. Ci awak ci gedé dudang ngebut dablak. Ini maksud ci, eh? Nah. Nah, jak, mengigé sing memunyi. Oke. Awak cenik, cenik. Dados sangke kan. Ini apa, Ci? Adi pun tua-tua iya kan, Ci. Eh, iya juga pasti jangan. Saja, sajaan cang nyilih. Oh. Men tagih kan sing cang nyilih. Berapa nyilih sih ulian aja? Ci sing nyilih dadi né cang. Nyilih mara cang ulian. Eh. Mak bangko mi langsung kremasi. Eh, iya, di DPC jangan saya kali, dua asal ada ngumpul lima kali. Mending nyilih nak mulian biasanya gitu. Sing udah. Ci sing cang nyilih. Jangan sing ngerti. Ci taén. Ci nyilih mulian. Sing, sing taén cang mulian. Kita ada nak nyilih mulian, ibu nyilih mulian, Bu. Oke. Yén nak nyilih mula sing mulian. Amun mulian sing nyilih. Oke. Ah. Ya kan, Bos. Oh. Ci apa, Pis? Ini cang nyilih kurang ayo, eh. Sorry, Justice, sing mulian kan, nah. Mati ngodel. Oh, rasa mulian cang kasih nyilih kurang itu. Oh, iya. Kurang cang itu ke Ci, sebenarnya ci jelema bangsat, tau. Masa kurenan cang silih? Bener, kan? Jadi cang naik bener-bener nagih kurenan yo, Bang. Masa bangci, mencang ini sing bangci. Masa kurang kurenan dia? Tapi anu, ini caranya. Ini hidupnya. Ngiring minakadi pamargan Ida Gusti Ngurah Bega. Ada dini di sila. Giri. Ada kok angon uyut. Sing ada uyut. Hidupnya tawang siapa nih? Benar saja nih, raga namanya nyamuk aja. Lekane ngadiang hidup. Benar. Hidupnya ngadiang mati. Oh. Matine ngadiang hidup. Ah. Nah, itu dari raga ajak menyamuk ajak telu sematka getih anu, apa su? Gumin Klungkung ini dengan megang kelas di kudut. Di sana ada wajib deh warnanya. Apa nih warnanya apa? Barat. Setelahnya warnanya. Barat. Cara. Liak barat. Ciliak barat, mesti ciur ang ciliak barat. Ampun, ampun, dokter. Kedang-kedang sing lama-lama udah. Wéh. Wah. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Ya, yén kéné pamargi budal ka Pakembong pén selaé bulan kan. Ija, ija. Ka Pakembongan. Ka Pakembongan. Pakembongan. Oh, bisa, bisa. Ini, ini, ini tahu aja, kan? Ajak nih, arisan. Arisan. Narik si malu. Nah. Gusti narik si malu. Sing karuan, arisan apa nih? Arisan lemu. Yang ini ngaji. Tahu aja. Tapi ngiring kamu ke kebun. Wah. Eh, Ampun, nak rusak kompornya. Undung. Ayo, nak anu cara uyung kene rusak kompor. Ada nyangkrep. Bulan sor-sor sing pun. Masih malu. Makanya nak ngiring memargi melila cita. Eh, ada kemarin cari ini foto sekian. Sira, sira? Nih, I Badeng nih. Kemarin cari dajan nih dong. Sira tuh? Sira? Badung. Oh, kadén I Badeng ora. Kadén tiang Bang Supo nih. Eh, ini keponakan ya, Bayan Sugita nih. Kadén aduh, anu. Baik, I Badeng. Nih belum ampun. Kayak ininya. Kayak naik karangan. Angin di durin padi. Angin durin padi. Weh. Iya, Mas. Tiang tangkil ri sedek palungguh cokor Dewa ngawéntenang peparuman menawi ring paseban. Gumanti wantah matur piuning ring sedek palungguh cokor Dewa makasami. Riantuk parekan palungguh cokor Dewa gurun titiang. Gurun titiang Arya Gita Subala. Sampun pada. Arya Gita Subala pacak. Kawéntenan ané wantah nandang sareng. Titiang taler nénten mungguing sareng sami. Riantukan gurun titiang sedek sirep. Tengahipun nénten bangun. Bangun-bangunan titiang raris sampun nénten wénten. Yén sapuniki kawéntenanipun Arya Gita Subala. Duaning aji pinaka telung jagat ing ring bumi. Aji patut nitenin sapunapi antuk yén amunika kawéntenanipun ngayah dengan Lugra matur maksud titiang atur ya. Yang kadi asapunika baos Palungguh Cokor Dewa Déwan Patut. Napi mawinan kadi asapunika? Parekan Palungguh Cokor Dewa Arya Gita Subala. Mangkin sampun raris ipun kawit. Sandang becik Palungguh Cokor Dewa ngwales baktinipun. Napi mawinan? Titiang nglungsur pamunggah ayu. Alon-alon Palungguh Cokor Dewa mangkin.